Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, seh kam kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu enda. Mari sibuka pustakanta si ibuat i bas 1 Korinti pasal 12 ayat 1 seh 7. Bagenda katana, Pemere Kesah Si Badia. O senina-senina, la ateku la ietehndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Ietehndu maka asum kam perbegu denga, tah kuga gia deba carana, tapi si e kerina mabai kam gelah papak maka nembah man berhala-berhala si pekak. Arus ietehndu maka labo lit ise pe si ngataken, "Kena sumpahlah Jesus," adi alu penjemba Kesah Dibata. Bage pe labo lit kalak si ngasup ngakuken Jesus Tuhan kap, adi la alu penjemba Kesah Si Badia. Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak, guna ndahiken dahinna si khusus. Guna kerinana nge, maka man banta sekalak-sekalak iberekenNa pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, gerejanta ngangkatken tema ernanam man kerinana. Si pemena lebe perlu iakap kami, ipeseh kami, maka lit nge enda latar belakang engkai maka Paulus nuratken kerna poin pemere Kesah atau bahasa roh dan sebagainya. Enda i bas kitab Korinti enda, banci siidah mulai pasal 12 enda seh ku pasal 14. Jadi, lit si terjadi tupung si e i perpulungen Korinti. I ja perpulungen enda enggo mulai lit perpecahen. Perpecahen erkiteken karunia roh. Erkiteken bahasa roh. Banci kataken maka pandangen kalak enda, kalak si dewasa kinitekenna, si enggo meningkat spiritualna, berarti dia punya karunia roh. E banna ukurna, e banna alat ukurna. E maka lit kalak si berbahasa roh, jadi sombong ia. E, aku enggo beluh bahasa roh bage kira-kira. Lit kalak si berkarunia banci ertoto mereken kesembuhan, mis bas ukurna, saya lebih tinggi lagi karuniana. Bage nina, e maka terjadi perpecahan. Terjadi perpecahan. Erkiteken si e, terutang akap Paulus ia guna nuriangi atau memberikan pengajaran man perpulungen Korinti tentang karunia rohani atau karunia roh. Situhuna dekam bas latar belakang bas tulisen Paulus katakenna, beda nge kita ndatken karunia roh ras kita orang rohani, gitu katanya. Jadi situhuna kualitas kerohanianta tidak semata-mata diindikasikan oleh karunia roh si lit i bas kita, gitu. Jadi, tapi adi kita orang rohani atau orang percaya, nina Paulus, dia pasti mendapatkan karunia rohani. Gitu. Jadi tidak ada nilai lebih sebenarnya orang yang menerima karunia roh atau yang sepertinya tidak menerima karunia roh, rikutken ukuran tolak ukur manusia. Itu yang dituliskan oleh Paulus. E maka, piga-piga pengajaren Paulus i bas teks enda guna nuriangi perpecahen ndai. Khususna kerna karunia roh, mana tau kita pe gundari, kumat ka pinakit kalak Korinti enda bas kita. Badian ka siakap sia, si enda adi ertoto mis begiken Dibata, berarti dia ndeher ras Dibata. Sia, adina totokenna kalak sakit sehat, pandita si bage. Itu sebenarnya pinakit orang Korinti yang sedang kumat dalam kehidupan jemaat kita. E maka sendah ngerana kita kerna karunia roh. Nina si pertama, ayat 1. Ini penting ini. Nina Paulus, "La ateku la tehndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari." Ula kal la iangkandu, gitu. Jadi, betapa pentingnya erpemeteh kerna karunia roh. Adi perdiatekenndu kari tulisen Paulus, ada sekitar tiga kali dia dalam beberapa kitab ngatakenca. Maka, ula kal la ietehndu. E nandakenca bahwa penting kal erpemeteh kerna karunia roh. Engkai? Gelah ula kita sembarangan menilai atau meninggikan seorang dan merendahkan yang lain bage. Ula kal kita la erpemeteh. Jadi penting bagi orang Kristen berhikmat melihat karunia roh ini. Hai, berhikmat. Erkiteken si e, ikataken Paulus, "Ula ka kam la erpemeteh." Itu. "La ateku kam la erpemeteh." Gitu. E makana si peduaken, iterusken Paulus pengajarenna gelah ieteh kalak enda. Nina i bas ayat si peduaken ras si peteluken enda, katakenna, "Nai kam kafir," di dalam bahasa Indonesia. Memang orang Korinti ini kan kafir pada zaman itu ya, sebelum mereka percaya kan dianggap kafir atau dianggap perbegu bage kira-kira. "Nai kam perbegu," nina. Labo ietehndu pe kuga ras ise si isembahndu, tapi isembahndu, gitu. E maka genduari pe nina, adi lit nge, lit bas ukurndu e guna mengutuk Kristus, e la kap mungkin pekerjaan roh. Nina. Berarti dibanna indikasi atau indikator bahwa kalak Kristen si erkiniteken. Ini pun sebenarnya perkataan yang bermakna, kalak Kristen si erkiniteken. Berarti ada Kristen yang without Kristus ya. Itu piga-piga teolog ngatakenca. Itu yang menyedihkan. E maka katakenna kalak Kristen sejati. Nah, berarti ada yang tidak sejati. Reh nina, adi lit bas pusuhta nari mendorong kita untuk mengaku bahwa Yesus Tuhan kap, itu pekerjaan roh. Berarti nina Paulus ngajari kalak enda, asa kai kalak si enggo ngaku Yesus Tuhan. Yesus dalam konsep manusia, Tuhan dalam konsep ilahi, berarti kemanusiaan Yesus itu adalah Tuhan. Ise si ngasup ngakukenca bage, itu pekerjaan roh. Ula ka kena rubati adi sama-sama enggo percaya man Kristus. Berarti semua orang yang percaya dan mengaku Yesus adalah Tuhan, bukan manusia, dia sudah bekerja roh bas pusuhna bage. Itu kata Paulus. Ya, asal enggo tek. Enggo tek. Maka Yesus Tuhan kap. Adi la tek, isumpahina Yesus. Itu yang dilakukan oleh orang kafir si tidak percaya bahwa Yesus itu Tuhan, gitu. E bage kira-kira pengertin si dangkal, pengertin si banci mereken pemahaman si mbaru man banta. Banyak dalam sebenarnya pengertin ini. Karena situhuna adina piga-piga teolog nuratkenca dagem. banci ka nge enda situhuna, "Terkutuklah Yesus," nina, erkiteken Yesus sedang mersan kayu persilang yang notabene manusia seharusnya. Berarti Yesus itu sedang terkutuk. Lit ka nge bage pola pikir. Tapi situhuna, pada konsep ini, aku memahami bahwa asa kai jelma si ngasup tek ras ngasup ngaku dari hati dan menjadi Kristen sejati, itu sudah pekerjaan Roh. Roh sudah bekerja dalam dirinya. E si kataken Paulus man perpulungen Korinti. Jadi jangan menyepelekan atau jangan mempersempit karya-karya Roh, karunia-karunia Roh. E ayat 2 ras ayat 3. Adi sinen ka ayat 4 seh ayat 6, enda melala makna si terkandung. Jadi, makna si terkandung si dat kami jenda, e meka bentuk-bentuk karunia rohani, bentuk karunia rohani, janah Tuhan si mereken karunia e disebutkan Tritunggal. Tritunggal. Jadi si perdiateken enda dekam, labo Kesah Si Badia ngenca mere karunia. Karunia rohani. Makanya kalau disebutkan karunia roh, itu hanya bahasa roh. Aduh, sangat miskin. Ini kita lihat. Adi aku ngidahsa ayat 4 seh ayat 6, si banci si oge nina, erbage-bage pemere Kesah. Nah, ini Kesah. Tapi sada nge Kesah si merekenca. Ini aku setuju dengan penulis tulisan teologia si ngataken bahwa ini menunjuk kepada karisma. Roh yang bekerja pada seseorang dan membawa dia terbangun karisma dalam hidupnya. Jadi ini adalah karismata gelarna. Jadi ini karunia karismata, karisma. Orang berkarisma ngomong, orang berkarisma khotbah, berkarisma untuk memberikan kekuatan bagi orang lain. Itu karisma. Karisma. Jadi roh itu menjelma dalam hidup seseorang sehingga dia memiliki karisma tersendiri. Itu yang karunia yang diberikan oleh Roh. E maka seterusna, si perdiateken. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Ini sudah Tuhan. Ini sudah Tuhan. Dan yang saya pikirkan ini terfokus kepada Yesus. Dalam konteks Yesus memberi karunia, itu terjelma dalam mereken penampat. Dan saya sebut ini diakonia. Jadi orang yang terbeban dan terpanggil memberi diakonia, murah atena engkelengi kalak, bermurah hati dia, apapun bentuknya, mau materi, perkataan, ide, waktu, mendengar orang lain, itu semuanya karunia yang diberikan Yesus kepada dia. Itu yang disebutkan oleh Paulus di tulisan ini. Jadi sebenarnya Roh dan Tuhan itu memberi karunia sama. E maka ula ipersempit. Adi kita lit kekuatenta untuk berdiakonia, bertalenta, berbakat, berpotensi, langsung terpanggil, nggak pakai lama, situhuna erdahin Roh. Si mada dahin e Tuhan, si mereken karunia e Yesus. Itu dia. Jadi orang-orang diakonos ini juga orangnya Roh, orang yang digerakkan oleh Roh, melakukan pekerjaan Kristus yang selalu berdiakonia ke mana-mana, di mana dan kapan pun dia berada. Itu karunia. E maka si peteluken, enda ka si terusken ka. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Ini Kalau di dalam bahasa Yunani, energemata, energemata. Energi yang diberikan Dibata. Luar biasa ya. Tapi ingat, jangan tingkatkan ya yang tiga ini, yang diberikan Roh, yang diberikan Yesus, yang diberikan Dibata, energemata. Jadi dia punya energi, punya kuasa. Kak, dalam nama Yesus, kamu sembuh, nina. Lit nge, lit. Lo kari alergi ka kita. Dan kita pun i bas GBKP enda. Lit nge energi enda, energemata, karunia kuasa. Terus coba, kam dage ngenilaisa. Apai dage jagon? Kalak si menukah mereken kata pergegeh, kalak si nuriken penggejapen erkiniteken banna kalak. Lit deba kalak mere alu si lit bas ia. Lit deba kalak notoken kalak sembuh. Coba nilai mana lebih tinggi. Adi e kin erbanca kita la siangkan. Sama semuanya. Dibata telu sada sudah merangkum semua karunia buat Anda dan saya. Namia kekelengen Tuhan, adi kuidah je i luar biasa kurasa. Pesanna man banta. Jadi adanya kita berkarisma, nuriken penggejapen, ada kita berkarisma, mengkoordinir diakonia, mere alu ukur meciho, lit nge kita enda punya kuasa untuk mendoakan orang lain. Itu semua dari Kesah, dari Tuhan, dari Dibata. Telu sada. Luar biasa ya. Janah, enda penting ka. Kenca dat kita karisma atau karunia si ibereken Dibata, makana karunia rohani gelarna. Adi sikataken karunia roh, maun-maun siakap kak bahasa roh, bage ntah siakap, ya, si bersangkutan dengan, ya, ulih Kesah Si Badia atau apa bage. Bukan sebatas itu kekelengen Tuhan. Maka seterusna, adi kunen ayat 7, guna kerinana nge, maka man banta sekalak-sekalak iberekenna pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Ini dia. Ini dia tanggung jawab itu. Ada pesan dari sini. Si pertama, man banta sekalak-sekalak enggo ibereken pemere. E maka, ulanai kataken, "Aku kai pe la kuteh." Aku kai pe labo lit karunia bas aku. La lit tah malas nggunakenca. Perlu cek. Malahan deh kam orang-orang Calvin ngatakenca, Calvinis ngatakenca. Ise pagi katakenna, "Labo lit karunia bas aku," nina. Ia sangana ngerana, "Aku labo kalak si tek," nina, sebab kerina kalak si tek enggo ibereken karunia. Ingat itu, saudara. Berarti kam ras aku enggo lit pemere Dibata man banta. Silakoken. Lain-lain pemere Dibata man banta kerina. Ikut kita kerina njadiken pemere Dibata e jadi berkat. Bage maka enggo banci dat kita, temanta bas wari enda, ernanam man kerinana. Sebab lit karunianta sibagiken, lit karunia kalak bagikenna. Aku ernanam man bandu, kam ernanam man bangku, ernanam man kerinana. E bage enda. Jadi, bahasa roh tidak menumpuk pada diri seseorang, tapi roh berkata-kata, roh berkarya, roh berkuasa pada diri setiap manusia untuk menandakan bahwa roh ada pada dia. Ula kataken la lit roh, ula kataken roh ada. Mari bangkitkan semangat kita untuk melayani. E bagem i bas wari enda kekelengen Tuhan, Tuhan si nampati kita. Bujur melala.